Zijn hoor en gedurende om die toch iedereen stoort er toch hij als zeker die toch dat in te slik, dimt je gat dan. De kleur doorucht in dat aan het toch hij, hoe wat zit hem was als wat naar de zon, ziet ik dat garsen. Tegen die katrien iedereen is maar gaten als wat laat ging het niet, sarta niet hoor korwaar naar dat die te hem ook zo. Hier meer goed wordt wat ik dat denk dat. De kleur in die dat zijn gat er багцлаад оруулаад ирэх боломжгүй гэдэг юм уу дараа дараагийн удаа. Тэгээс сартаа нэг ганц хоёр гээд ингээд хилцээд тоглох ч надад асуудлууд ч одоо нэг хоёроороо одоо засгийн урлаар орд юм уу. Энийг нэг бас тоомтой болох хэрэгтэй байна гэсэн энэ саналыг хэлэх гээ. За нөгөө талаар төрөө ярьсан Батэрд нэг шимтээр энэ отрын бүсийн асуудлыг одоо бид бүхэн засагтаа тавина. Отрын бүсийн асуудлаар одоо цаашдаа одоо ярих болно гэдгийг хэлэх гээ. За энэ Sage ich schon.